Bože, u pomoć mi priteci, Gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Na gozbu kralja jaganca, u bijelom ruhu idimo, kroz more prošav crveno, vladaru Kristu pjevajmo. U svojoj divnoj ljubavi, on pit nam daje svetu krv, ta ljubav tijelo njegovo, ko svećenik prikazuje. Od krvi se na vratima strahovit plaši anđeo, put u moru se otvara, dušmana vali gutaju. Naš vazam odsad Isus je, vazmeno naše janje on, i čistim ljudskim dušama neokaljani čisti kruh. O rajska žrtvo istinska, što pakosi pokorila, što pretrgla si smrtni vez i dar života donijela. Nadlada pako slavno Krist, barjake svoje razvija, raj otvara i povlači, ko sužnja kralja tminskoga. Da budeš vazda Isuse, veselje naše uskrsno, preporođene izbavi, od grijeha smrti užasne, sva slava Otcu vječnomu i uskrslomu Sinomu, sa tješiteljem presvetim, u vječne vijeke vjekova. Amen. Gospodin je zaštita moja i izbavitelj moj, aleluja. Blagoslovljen Gospodin hridina moja, ruke mi uči boju, a prste ratu. On je ljubav moja i tvrđava moja, zaštita moja, izbavitelj moj, štit moj za koji se sklanjam. On mi narode stavlja pod noge. Što je čovjek, Gospodine, da ga poznaješ? Što li čedo ljudsko da ga se spominješ? Poput daška je čovjek, dani njegovi kao sjena nestaju. Gospodine, nagni svoja nebesa i siđi, takni bregove i zadimit će se. Sjevni munjom i rasprši dušmane, odapni strile i rasprši ih. Ruku pruži iz visina, istrgni me i spasi iz voda beskrajnih, i šaka sinova tuđinskih. Laži govore usta njihova, a desnica krivo priseže. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Gospodin je zaštita moja, izbavitelj moj, aleluja. Hvala Bogu koji nam dade pobjedu po Gospodinu našem Isusu Kristu, aleluja. Pjevat ću ti, Bože, pjesmu novu, na harfi od 10 žica sviraću. Ti daješ pobjedu kraljevima, ti koji si spasio Davida, slugu svojega, od pogubna mača spasi mene. Oslobodi me iz ruke tuđinske, laži govore usta njihova, a desnica krivo priseže. Daj da nam sinovi budu kao biljke, što rastu od mladosti svoje, a kćeri naše kao stupovi ugaoni, krasne poput hramskog stupovlja, da nam žitnice budu pune svakog obilja, s plodovima svakojakim u izobilju. Ovce naše plodile se na tisuće, plodile se beskrajno na našim poljima. Stoka naša neka bude tovna, u zidinama nam ne bilo proboja ni ropstva, ni plača na ulicama našim. Blago narodu kojemu je tako, blago narodu kojemu je Gospodin Bog. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Hvala Bogu koji nam dade pobjedu po Gospodinu našem Isusu Kristu, aleluja. Isus Krist jučer i danas, on i u vijeke, aleluja. Zahvaljujemo ti, Gospodaru, Bože Svevladaru, koji jesi i koji bijaše, zato što si uzeo u ruke moć svoju veliku i zakraljio se. Gnjeviše se narodi, ali dođe srdžba tvoja, i čas da se sudi mrtvima, i naplata dade slugama tvojim prorocima i svetima, i svima koji se boje imena tvoga, malima i velikima. Sada nasta spasenje i snaga, i kraljevstvo Boga našega, i vlast pomazanika njegova. Jer zbačen je tužitelj braće naše, koji ih dan i noć optuživaše pred Bogom našim, ali oni ga pobjediše krvlju jagančevom
i riječju svoga svjedočanstva. Nisu ljubili života svoga sve do smrti. Zato veselite se nebesa i svi nebesnici. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Isus Krist jučer i danas, On i u vijeke. Aleluja. Kratko čitanje iz 1. Petrove poslanice. Krist jednom umrije za grijehe, pravedan za nepravedne, da vas privede k Bogu, ubijen do duše u tijelu, ali oživljen u duhu. On, uzašavši na nebo, jest zdesna Bogu, pošto mu bijahu pokoreni anđeli, vlasti i sile. Obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Vidjevši Gospodina, aleluja, aleluja. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, obradovaše se učenici, aleluja, aleluja. Ja sam pastir ovaca, dođu da imaju život, da ga imaju u izobilju, aleluja. Veliča duša moja Gospodina i klikće duh moj u Bogu mome Spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. Sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene. Silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Ja sam pastir ovaca, dođoh da imaju život, da ga imaju u izobilju. Aleluja. Kliknimo Kristu, koga Otac postavi izvorom naše nada i počelom uskrsnuća mrtvih, te mu molitvom zavapimo: Kralju slave, usliši nas. Gospodine Isuse, ti si vlastitom krvlju i svojim uskrsnućem ušao u svetinju nad svetinjama. Sa sobom i nas povedi u slavu Očevu. Kralju slave, usliši nas. Ti si svojim uskrsnućem učvrstio vjeri učenike i u svijet si ih poslao. Čini biskupe i prezbitere vjernim navjestiteljima svoga evanđelja. Kralju slave, usliši nas. Ti si svojim uskrsnućem postao mir i pomirenje naše. Daj da se krštenici savršenim zajedništvom vjere i ljubavi međusobno združuju. Kralju slave, usliši nas. Ti si svojim uskrsnućem hromoga iscijelio pred hramskim vratima. Pogledaj na slabašne i na njima očituj svoju slavu. Kralju slave, usliši nas. Ti si postao prvina smrti i uskrsnuća. Sve koji su se u tebe ufali učini dionicima svoje slave. Kralju slave, usliši nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, u Kristu daješ čovjeku veće dostojanstvo nego kad je stvoren. Sjeti se toga dijela svoje ljubavi. Sačuvaj u svom blagoslovu sve koje si u krstu preporodio. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog pose vijeke vjekova. Amen. Blagoslovio nas svemogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslijemo Gospodina. Bogu hvala.